Cong-Mengh Waac da'10 zaang da'yietv. Naaiv se Saa^lo^morn nyei cong-mengh waac. Cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn hoic maa nzauh. Da'nyeic, zoux maiv zingx duqv daaih nyei zinh zoih maiv lamh longc, mv baac zoux duqv horpc nyei sic haih njoux mienh maiv zuqc daic. Da'faam, Ziouv maiv bun kuv mienh ngorc, mv baac ninh dangv jienv maiv bun orqv mienh duqv ninh mbuo cei nyei. Da'feix, buoz lueic bun mienh zuqc jomc, mv baac buoz jienh bun mienh butv zoih. Da'hmz, guai nyei dorn taux nqaai gorngv siou cun-gaeng, mv baac gaatv nyei ziangh hoc bueix m'njormh nyei dorn se zuqc nyaiv nyei dorn. Da'luoqc, kuv mienh duqv fuqv-loqc, mv baac orqv mienh nyei nzuih bingx jienv oix zoux doqc nyei sic. Da'cietv, jangx kuv mienh haiz hnangv duqv fuqv, mv baac orqv mienh nyei mbuox mienh la'kuqv hnangv benx ga'naaiv-huv nor. Da'betv, hnyouv cong-mengh nyei mienh oix ei jienv leiz-latc, mv baac la'guaih gorngv hngongx nyei jauv wuov deix oix zuqc baaic. Da'juov, yangh ziepc zuoqv nyei jauv wuov deix duqv baengh orn nyei yangh. Gan ngau njuotv nyei jauv wuov deix ziouc biux mengh cuotv daaih aqv. Da'10, mienh nyapc m'zing zoux cuotv sic, mv baac bungx laangc nyei kuinx mienh wuov deix liepc baengh orn. 11, kuv mienh nyei nzuih benx ziangh maengc nyei wuom-zingv, mv baac orqv mienh nyei nzuih bingx oix zoux doqc nyei sic. 12, nzorng nyei jauv coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac se gorngv hnamv mienh ziouc guangc yietc zungv zoux dorngc nyei sic. 13, mengh baeqc nyei mienh nyei nzuih maaih wuonh zaang, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh puix duqv biaav mborqv diqc daanx. 14, cong-mengh mienh siou jienv wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh gorngv nyei waac bun baaic waaic nyei sic taux fatv. 15, butv zoih mienh nyei zinh zoih benx ninh wuonv nyei zingh, mv baac mienh jomc mienh jomc nyei jauv bun ninh mbuo zuqc baaic waaic. 16, kuv mienh nyei fin-kouv dorh mienh duqv maengc ziangh, mv baac orqv mienh duqv nyei buonc se dorh mienh baamz zuiz. 17, ei jienv njaaux nyei waac wuov deix yiem ziangh maengc nyei jauv, mv baac haaix dauh ngaengc jienv gorngv-njaaux nyei waac ziouc mingh dorngc jauv aqv. 18, haaix dauh bingx jienv nzorng nyei sic maaih gorngv-baeqc nyei nzuih. Haaix dauh cuotv nzuih gorngv waac-huv benx mienh hngongx mienh. 19, gorngv camv waac camv, simv maiv ndutv baamz zuiz nyei jauv, mv baac mienh guai mienh nyienz duqv ganh nyei nzuih. 20, kuv mienh nyei waac hnangv zien nyaanh, orqv mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv maiv ziqc zinh. 21, kuv mienh nyei nzuih gorngv nyei waac yungz mienh camv, mv baac mienh hngongx mienh zuqc daic laaix maiv hiuv haaix nyungc. 22. Se Ziouv ceix fuqv bun mienh butv zoih, ninh yaac maiv jaa you nzauh. 23. Mienh hngongx mienh zoux dorngc ninh mbuo haiz oix nyei, mv baac mengh baeqc nyei mienh a'hneiv cong-mengh nyei jauv. 24. Orqv mienh gamh nziex nyei zungv oix zunc zaaic ninh, mv baac kuv mienh oix duqv nyei zungv duqv aqv. 25. Nziaaux jieqv jiex mingh ziouc maiv maaih orqv mienh aqv, mv baac kuv mienh duqv liepc wuonv taux yietc liuz. 26. Paaiv mienh lueic mienh mingh zoux haaix nyungc weic paaiv ninh wuov deix, ninh se hnangv wuom-sui bun nyaah njienx, yaac hnangv douz-sioux bieqc m'zing. 27. Mienh taaih Ziouv bun ziangh jienv nyei hnoi-nyieqc jaa ndaauv, mv baac orqv mienh nyei hnyangx-soux nangv njiec. 28. Kuv mienh maaih lamh hnamv nyei setv mueiz se njien-youh, mv baac orqv mienh hnamv oix duqv nyei setv mueiz maiv duqv haaix nyungc aqv. 29. Ziouv zoux hnyouv zingx nyei mienh kaux wuonv nyei dorngx, mv baac bun zoux orqv sic nyei mienh zuqc mietc. 30. Kuv mienh yietc liuz maiv zuqc tuix cuotv, mv baac orqv mienh zungv maiv duqv yiem deic-bung. 31. Kuv mienh nyei nzuih gorngv cuotv cong-mengh nyei waac, mv baac buo longh buo dangv mienh nyei mbietc zungv oix gaatv guangc. 32. Kuv mienh nyei nzuih gorngv waac longx, mv baac orqv mienh nyei nzuih kungx gorngv gorngv-baeqc nyei waac hnangv.